Soras madihita sa loob ng oras namang soni madihamu amang parhala dunia kuliah nami disun kubuan kami hayut na marisyon harbibir dohot miyak-miyak di mamarhitihon di horja nami amang parhala dunia kuliah nami asa hamuma amang parhala dunia nami songon na mabuhay ulota di ulaw habakahota na pulini na sumaralo tu adupan di bata las maroha muna majalo hajud na mesyon harbibir dohot miyak-miyak na hubatu paham mulai tema mamang suton nami memang tori bajula mang dangi habe sukuno ni huriat kadonian haroren kadok muno lo mulai tema mamang isununga dongjok kita jala unur ditongani ingananon dan diperbedai Tuhan tadoon semendok tua gok kesepemal jujur sedusan sudi pengulian huriat kadong ngadisun juga mahita pasti sukuna amang hasuton nami di pasahat kamu disun kadok nahot namarisi hopper gwebir songon hatan situ itu mato atur mato tiba-tiba pasarongan berima to kita seluruh di kok betul kita maka supasu pangomonnya sekana terbiasa oh di pasahat kamu di zona puratiar lapura sidok mau nyate mulai dari potensi lebih tua mah saya na puratiar do di bay panukunan di sudi aka ulau-ulauli alai ditubuh di hati reserton na puratiar tong do di pamasa alai di tonga-tonga di kuliata asima tuturah ni tuhatta saya tiar bapak saudiat tiap panggalian napurat tanau-tanau tong nang masih langgongan beda tahap na sila ni goparoga ang goto dikta di gonggo mga terlibat tong masih gonggongan nomor 572 napasai tapuk koma uloton raptata dai madirita dohot kada hamonangan na pinatupan itu hatta Yesus Kristus di bagasan guarniama dohot anak dohot di porbadia amen sai basa-basahon di bata ama dohot hatta Yesus Kristus ma asi dohot damena tugita saluhna nuain dohot totong rodi salelen ini hamu sude akadongan na hinaholongan di bagasan luar itu hatta Yesus Kristus. Ari sadarion ima, ari pamasu-masuon isadaripe, madok moleake tutu hatta di batana basai. Namarningo na sida, dipahik na pinatupan di bata, na dinabang yakub kasi Musa, iduluk na beliay, pasangapon na tuwe-tuwe diulahon na sida may di bagasan na risya darion atong kita sa luhuk na pumu dison amat karaja ng inata soribara
tamado hita rap mamuji debata na pasai ay takas ko taboto nunga na niya lilingna keluargaon naung paujak ko pardunga sargol nasida jalan nunga martino pernasida ale margura dorani nasida patupahon pasahaton marsok bauzung di bagasan adat na pinupada puta juga dari tubuh tu hula-hula di nasida imana pasahat sulang-sulang pahok atau mengudu di bata sehingga nasaru di salileng dililingna atau tapuji ma'amat ka di bata asa holong ni rohani mengudu tong di tengah-tengah di keluarga namar pesta di bagasa sedarion seluruh na hita mangido sa luka sidok maulayati mahita tuamata di bata napasay pasuwo di bata tuhita regam ni pasu-pasu partobion siya berdua gizang di bagasan Kristus pinuji ma di bata ama ni Tuhan Yesus Kristus rodi salileng di ainung nga dipilit di bata hita di bagasan Kristus adorno solito para tanoon asada dia hita jala soha surahan dia depan pinuji ma di bata ama ni Tuhan Yesus Kristus rodi salileng di mardongan holong ni roha dituduh di bata hiad do hita pahin anak-anak marditi Yesus Kristus marguru tulomo ni rohana pinuji ma di bata amani Tuhan Yesus Kristus rodi salileng di ala asin ni rohana na marbuliai na nilehon na tuhita di bagasan nahina holongan nai pinuji ma di bata amani Tuhan Yesus Kristus rodi salileng di bagasan Kristus mengwadapotan haluan hita marhite mudar nai ima hasesani aka pangalaw Sion marguru tu asini ro asina na sumurungi nang nisehon na tu hita pinuji ma di bata amang Tuhan Yesus Kristus rodi salileng mardongan habis tarat dohot habis gudang nunga di papatar de bata tu hita tahini rohana marguru tulomo ni rohana naung pinahot na hiyan di bagasan Kristus pinuji ma bata amani Tuhan Yesus Kristus rodi salileng laho pasauton kagogok ni tikina ima pasadahon sa sudena na di badua gijang dohok na di atas tanoon di bagasan Kristus sifat tuhi pinuji ma bata amani Tuhan Yesus Kristus rodi salileng martang yang mahita ali bata marpungu rohami laho pasahaton hamuliaton ni rohanami dohot puji-pujian nami tuwa dokamu nagok asin rohai madok maliate rohami disus sudi ima kuriam dohot hasuhuton na mangotang sudi akka keluarga na pinasapan nasida asa pasahat kami manasida to pangaray mo tuammu ay hodo di batang nami hodo siyan mula na sa rodi ujungna hodo na mangula di tonga-tonga ni keluargaon di bagasa sadarion ang iya mamarhiti-hiti sudenay labu kakma rohanami lahu manadda balgani holong roham midahami marhiti Kristus Tuhan nami rabbul manta Aga anakmu umali
Ampun nga kani Kristusi, maringanan di tonga-tonga muna. Haleluya, haleluya, Balita na uli ni Jesus Kristus, mangikuton na ba dia Johannes? Dame no tinggal hoti hamu, dame na diaw, ido ule hoti hamu. Dang songo pangalehon ni Portidion pangalehokku, unang ma bosa jala unang mabiar rohamuna. Nung nga dibigi hamu hataku, nalaw mau jala rodo amuse manopotamu. Au na holong rohamuna midaaw lasma rohamuna alalawaw manopot amay ayu balgado damang asa aw asa nunga hupabuay hiat tuhamu at orang sojupang dope asa porse hamu dung songgo dang harugudang be hatahonokku tuhamu aina Roma Raja ni Portidion dang adong dihanay niat yaw alay na aboton ni Portidion naholong dorohakku di amay jala si pasaut padok ni amay doa martua majol mana manangibo hatani di bata jalan aulo mangula hosa mari hatani o Tuhan seiring rohanami udul mahita dulu sehari horas mari hita saluhna totong madong mauliate hita tua mata parbing gabbasai dina soha-suhatan soha-duluan balgaruhut polong ni rohani ibadah nasumarihon nasanguluta siang nama sakap amat tasuhudon 3 bulan na usal sahak rodina boy di posak katuru das diobason sianakan wat nadaw saluhum nai datu ngalani maloni supir tay motor ya deh datu ngalani jokas ni Pak Tai nomor dalani alai na tikos holang ala ni holong ni debatado upay buhi hita bazuba badubuhi di bagasan roh las ni roha napasauton sakak ni subuh tau kisah di hari di dok Tuhan tahun tuak kasih siang ditiki marsonang-sonang marlemba-lemba manang lautusan-lautusun ini daw ditiki sa di hari dung hehe Tuhan Yesus
mula mangulus ya kamatihani narap do beibana doho akasisian alay say Roma akan nabalilili tuhatta Tuhan Yesus Kristus doho nabalilili akasisihani gabi media siduma akasisian Ido upay dilo tuhat taon hatanaon tuak kasisiani pos rohamu dami nuhulehok tuhamu dami na yawido hulehok tuhamu masa doon ngayon nang dito nga tongan yung ulut ka tupado nung adong leleng maranganangan naing mabay na kanauli marado pun na dua-dua dang songon hatok ni sakka ni suhu tao na de mungkin adong halangan na asing adong panugati na asing jadi hubak tuturbuk taon tongdo dihorong ni paru biro ni di nasosaut aka angana badongan dang dohonon nasorohana mangilu siya di bata dang dohonon naso manguga alay dang buy tulus akana di rohana songon sakka niya mata sundo alani pototong hita rak martangiang tuak kadongata nanay mangihu pasangan na toras na mangda dihita sa duhuna disondo darida aka hasadaon ni holong ni aka si ihuton Tuhan ayong gohola tuwir ini baru ini ay pasu-pasui nang zurbuk diba pasu-pasu yang gohurang dong saraton lagi jadi ala lima dihita sa duhuna damang doho dainang asa totok kita sisa datangiang sisa dapangiduan dua mata suhudon dua kaari na mangi asa ditangihot di batama nang tangiang alana nunga huway kanya mataon kabinungan nami mangula itongan ihuriyay ang giyan ma marhite tangiang tak kamang akay nang suribada sa inibahu itu hatama amat taon suhudon lahon at kaulahon na kopar tulomo ni rohani ni batas atong asatotong aduk jaladupa haol tudaging ng pantodiota dinasaulaw sakap ng pikirata dami na siya ni bata totong ma kapangido isong panuturiyon doot haulong nasiyan ibadi amin Perzuri sehari siang hapuhuton membuatkan yang pangguata romana sidakidul kadongan nahinahulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus tapasaha emak saunari sudi at katangiang do pangiguata tuamat tadibata ala amannya di surga di ari halalas ni rohaon paluas mahami pasahaton isi ni rohanami tuho jagkom matang yang namion nahu pasahatami tuho mardongan hamolodon ni rohanami
Ali Tuhan di bata nami sayang gia maari halalas ni roham magbahen hami lam makilalahan hinadinggan ni roham dohot holongmu na sotara sami midahami. Mahita maidohon Taihon matuhan Akapangidoan nami. Ali Tuhan di bata nami siyang giat malas ni rohan nami on boy bangun hami ay hami do songon rating naik kotot songon sada rapon Yesus Kristus hau angguri. Rap mahita maidohon Taihon matuhan Akapangidoan nami. Ali Tuhan dewata nami, saidongani mana sida nasaripeon, asa totong gade jadi ukap rohana sida mangihutton hatam, uhut mangulahon mardongan pangurupion nia asin. Rap mahita maidohon Taihon matuhan Akapangidoan nami. Ali Tuhan di bata nami ramoti marumah tanggaon asa totong di bagasan mahipason mardongan asi dohot holong ni roham asa totong margugo na sida mangulahon akatohonan na sida sa dinggan-dinggan na. Rap mahita maidohon Taihon matuhan Akapangidoan nami. Ali Tuhan tugu-tugu jari ringiring ma lakkana sida na saripeon asa totong berjalan di jalan naung pinatulumi. Rap mahita maidohon Taihon matuhan Akapangidoan nami. Ali di batang ama nami sudi akka pangiduan nami on na upasahat kami dohot tangiang nanyajahaw ni Tuhan nami Yesus Kristus rahmah kita mangedehon. Ama nami na Di banua ginja Sai pinor balia magoanmu Sayon maharajaonmu Sai saud malomong di banua tomaon Songon na di
tutubu horas ma to di madingin lilin mahitaw sa luhut mangun masih betua ma perlinggoman ni sigoro di batata do na mertua sa horas mahita sa luhut na di paro si porusong mamarkonang si Tortoson tujuan nari nanang si bolusota ti urma adalah boluson sa tioma ay napoton saha-saha ni soluma saha matinogu tuhotean tohoma di parnako ni matanyari nung asabe ulaw ta kebaktian di bagasan mandogoton sa urma hitaw sa liling mangulu horas jala tunagabian mauliate ma ditutup ma do iti penutup Horas makanikan Tuhan mahito Oasi dimane Raso makitako ulaw na din di manugot nyari di patangkok na nakanarion nunga di pasata sundota kumuliat tahun yang doli nalaho mamuka ulaw tahun mamuhay di paradatan alanya manginut minoro komos alaho lalarohan namin di berbeda mat kalibatarus di angka uning-uningan na pinakyamo asa somonari na nupakyaw tama uningan ng munay pasahaton alu-alu mat kalibata atau ngamang pada nami permusik kami nakaro asang kia kami amat teribata yoloi sudah pegel alu damang maju tua mata situlu sada di bata nabadi damang ma tu suruhan ni di batana sudah gogoy na marhadado tong ari-ari ni jolo ni mat de batana nunga takas dia luluhod damang ma muse tu pelindung ni paroki nami paroki Santo Mikael Tanjung Balay Mauliate jalagabe mamang parmusin namin adulodam matusudi amat taraja inata soripara na pungudi tonga-tonga ni ngananon asa sisada pangidua sa luhuk na ay tung dia adong akkana marsida sulpu pangalaka asa sisada duelu sudi akkaraja amatta do inata soripara rapon hami pangulan huria do duas di katolik serayon tolpuni gabe jala horas mamang pangusin nami siatur renda mula-mula siatur do mula jadi siatur pertemuannya ay persirangan ni hosa pertemuan ni permulaan yang goa marsuara alam bermula do naulil marmula do dadingkan tekas mabay damang odang mula-mula Songonido di tonga-tonga ni Huryata na pinodani Tuhan Yesus Kristus di dokma. Ikonududo nasa natin o pay masobat kujolo niya magkalibata. Bay damo magorang sobat ujung to magkalibata na suninagogo si Tolusyada na baje. Do soba na humaliang tok kamataraja inatasolipeda ay tungdia adong na sila mangalaka akatuturta manang dipadohan asa nang dia tong nasida maglabon ni puso maglabon ni ati-ati pasahato Panginoon ay lulod damang ma tua mata do tu sudi na dia na lulod
Baidang mangudang lia dia gawe dia hora. Asa mangalia kami hurian itu hatta hut pasahasok pagwifir tuwanan na butotok kastet jaman. Jadi disuna dong perguebir nanang sepatau ton huriata. Oh, ringi sido suara nanti mampane pamarata anggia maon. Semua itu ni nanti kuasa berharap ni bini ngomong satu. Firma kau di rumah ini lima anu menguru. Menguru sido suara anggia ma. Las rohani bere doto dimu nama muda honur tahun. Atau nama permusi nami bayi masa pasar kami perguebir. Tubuhan hasil kota. Malata barang dihita sa luna. Tanumomi di hamu pangula di hurian namin. Kumuanina naksoni ama inaruas di huriat takatulik. Ima di nama buhay ulaw ni yan akon namyon tawon pa di baga sa seryon. Law pasahat sulang-sulang pohopo tuhula-hula namin ngay marata. Matapoton manong pa pangula di hurian namin songoni ama inaruas naksongoni bunganing dia siya huriat ta katolik
Baik damang jamang musik na partusi. Pami masih pasaorang at kanauli siya tong alihuria rap doho kasuhuton nuai tidak na duwe-duwe hinuti pangharan bay siya ni muanti bay mabudang kasaatan laos uduton kusiniti. Saudara pasal kami naburat kami tu hamu pabopar panggaban di kami umna tanpa dua imau pun kami balau sanari pe dia pun kami pabopar panggabe saat natolo naburat kami tu hamu pabopar panggaban di kami balau. Dia dukungi. Ini apa dah sudah? Gabi. Ada siap bula-bula dan siap bula papa. Baik kamu mataro kotak bula-bula. Tugodak sopa tu amat tari batasi tu nusadai amat taraja na liat na lolo nang inatason pada ati dia nang dahunak nomini pangkanak kanami na pakataw nami asa tong mengaju kaya karang mga kodak sopa. Musik nami. Gabi. Mari kamu bodak sopai. Saudari nen mengaliak kami mahami mengaliak horas. Pinopar punami raja daya bato podo bere. Asa dapat song nilak tua. Asa sitoran tidak kainan na sitoran iratingna. Ribun madohok burungna. Kasama bantay bata. Tuhami pinopar punami raja daya bato. Torok hahana. Torok pangkinag. Songri baruna, songri nang bere nang ibere. Sa mga liya bang, baka magkodang liya ti. Beso.
Ima ya nakon namyon nakparumay. Gabi ya. Jalan ini dami mabok ko namyon. Pwede nang mabang musi daw partis.